Zamzama 5 Kusinalah. Ya, Imam Zamzam nyan peulaku, geupeugét Allah Taala, kiban lagée geutanyoe maksud. Buka nyang tamaksud, meunan hikmah Allah Taala. Jadi, tamong lam babah nyoe Imam Zamzam. Ya, meunan bi teubiet singoh. Ya, lam babah nyoe. Ya, dalam jiwa nyoe, lam tuboh nyoe. Beuna lagée, ya, Imam Zamzam. Beujeuet beuna peue nyang dimaksud lé, ya, umat Nabi Muhammad. Nah, nyan, madu. Madu nyan jiteubiet bak unoe. Ureuëng mukmin, geutamsilkan ibarat daripada unoe. Masalul mu'min kamasalin nahli. Kalon hikmah, salah satu jih bahwa unoe nyan lah makhluk nyang ubit. Ya, tapi udeb jih secara komunitas, udeb secara berjamaah. Ya. Nyan payah peugét umpung unoe nyan na hikmah. Termasuk salah satu hikmah jih, yaitu untuk penjagaan atau pemeliharaan. Nyan lam kawan ramé-ramé unoe nyan na pimpinan. Ya, na pimpinan unoe. Artinya, ya, unoe makhluk nyang ubit, tapi udeb jih secara berjamaah, ya, taat kepada, ya, pimpinan. Ya, geutanyoe ureuëng mukmin, ya, kekuatan nyang paling rayeuk neubi lé Allah Taala, yaitu lewat, ya, berjamaah. Nah, taat kepada pemimpin. Kemudian, ya, unoe nyan, ya, pat jai peugah umpung, pat jai duek hana maté cabeueng, hana maté bak kayée. Oleh nyan watée ka treb iduek unoe nyan jipeulahé manfaat, ya, yaitu madu, jeuet keu ubat, ya, bagi tuboh manusia. Ubat nyang sangat ampuh, sangat mujarab. Artinya, pat jai duek hana meularat, akan tetapi justru manfaat yang melahirkan. Ya. Nan terakhir, ya, tanya dengan Muhammad Yanis. Ya, pat jai duek, pat jai tinggai. Ya, bék meularat teumpat, bék meularat ureuëng nyang na bak teumpat nyan. Ya, akan tetapi, ya, beulahé manfaat keu teumpat, beulahé manfaat keu ureuëng nyang na bak teumpat nyan. Kemudian, ya, unoe, ya, kekuatan rayeuk, ya, kesabaran tinggi, hana mita-mita musoh. Tapi meunyoe ureuëng laén, ya, jak musoh ngon unoe, ya, meunyoe ka abéh kesabaran, ya, meunyoe tatamong lam keuleumbu, ipreh di luwa, ya, meunyoe tanom lam ié, ipreh di darat. Artinya, geutanyoe ureuëng mukmin, ya, kon ureuëng mita-mita musoh. Ya, tapi meunyoe ureuëng laén nyang meumusoh ngon geutanyoe ureuëng mukmin, nyan sidroe geutanyoe wajéb lawan dua droe ureuëng laén. Meunyoe ureuëng kafé meumusoh geutanyoe ureuëng mukmin, ya, nyan wajéb dong, ya, satu banding dua. Ya. Nan terakhir Muhammad Yani singoh, ya, dalam menyampaikan kebenaran, ya, dalam menyampaikan kebaikan, ya, kesabaran harus tinggi. Ya. Oleh nyan, ya, bék terkendala kebenaran, ya, dan kebaikan nyan dengan sedikit aral yang melintang. Ya, meunyoe na putra nyang meukaleueng, ya, meunyoe hase tageuséh, tageuséh, hase tageuséh, talingkeue, meunyoe hase talingkeue wajéb po. Kebenaran itu harus tersampaikan, hanjeuet terkendala kebenaran hanya gara-gara sedikit, ya, halangan yang melintang. Quranul Karim. Ya. Tanzilum min Rabbil Alamin. Ya. Al-Quran, yaitu lafai-lafai yang diturunkan, ya, kepada Nabi Muhammad, ya, yang jeuet ibadat dengan semata-mata tabaca. Ya, yang Kemudian, dalam Al-Quran nyoe na 114 boh surat. Nah, lheueh nyan na 6666 boh ayat. Kandungan dalam termasuk hukum, kemudian na kisah, kemudian na wa'ad dan na wa'id. Hukum na wajib, yaitu tuntutan yang mesti tapeubuet. Tuntutan perbuatan yang mesti tapeubuet, neubri pahala lé Allah tapeubuet, neusiksa watée tatinggai. Kemudian, hareuem, tuntut tinggai perbuatan secara mesti, berdosa apabila geutanyoe lakukan. Kemudian, na sunat, yaitu tuntut perbuatan hana mesti, neubri pahala lé Allah Taala watée tapeubuet, hana dosa watée tinggai. Kemudian, na makruh, yaitu tuntut tinggai perbuatan hana mesti, nyang tatinggai gara-gara taimtisal neubri pahala lé Allah. Kemudian, nyang keulimong, yaitu mubah, neupeupiléh lé Allah Taala bak geutanyoe antara tapeubuet dan tatinggai. Nyan hukum na inoe dalam Al-Quran. Kemudian na kisah sejarah umat-umat nyang awai. Neuhikayah lé Allah Taala inoe dalam Al-Quran. Ya, supaya tateupeue lé geutanyoe umat Nabi Muhammad, ya, sebab-sebab rahmat, sebab-sebab laknat umat nyang awai. Watée ka tateupeue sebab rahmat, supaya sebab rahmat nyan tausahakan lé geutanyoe ngon beutôi rahmat lé Allah. Nanti maka tateupeue sebab laknat, sebab laknat nyan beutapeujiôh supaya seulamat geutanyoe daripada laknat Allah. Kemudian dalam Al-Quran nyoe na wa'ad, janji rahmat Allah Taala bagi ureuëng mukmin nyang taat. Ya, lagée contoh, "Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah." Ya, ureuëng nyang beriman dan beramal saleh nyanlah manusia terbaik. "Jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasyiya rabbah." Balasan kepada ureuëng beriman, beramal saleh, yaitu syurga yang di bawahnya mengalir beberapa sungai. Ya. Nyan janji rahmat Allah Taala kepada ureuëng mukmin. Meunanti inoe na wa'id, janji siksa kepada ureuëng kafir dan kepada ureuëng mukmin nyang maksiat. Ya, lagée contoh, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah." Ya, ureuëng kafir nyan adalah makhluk manusia penduduk yang kekal dalam neraka jahanam. Penduduk jahanam yang kekal. Ya, ulaika hum syarrul bariyah. Ya, ureuëng kafir nyan adalah manusia terjahat di ateueh permukaan bumoe. Kemudian Al-Quran nyoe, ya, adalah undang-undang udeb geutanyoe umat Nabi Muhammad. Apabila dalam udeb nyoe tapakai Al-Quran, maka udeb nyan hana masalah sapeue. Teukeudi na persoalan nyang timbul, apabila penyelesaian jih berdasarkan Al-Quran, maka persoalan nyan beutôi-beutôi selesai. Tapi seubalik jih, ya, bila penyelesaian bukan berdasarkan Al-Quran, ya, maka tidak akan pernah selesai. Hanya dengan Al-Quran, sebesar apapun masalah tetap akan selesai. Maka, teurayeuk sinyak-singoh. Ya, pertama, beujeuet kepada ureuëng nyang belajar Al-Quran, belajar membaca, kemudian belajar terhadap kandungan-kandungan Al-Quran, mengamalkan, dan beujeuet, ya, sinyak kepada ureuëng nyang menyampaikan kandungan Al-Quran kepada ureuëng laén, dan jadikan Al-Quran nyoe sebagai undang-undang dalam udeb dan solusi daripada segala persoalan. Ya, persoalan dunia, persoalan akhirat akan selesai, na solusi inoe di dalam Al-Quran. Ya, maka teurayeuk sinyak-singoh, beuleu jalan keluar, dan jalan keluar nyang le nyan, nyang paleng gét nyan adalah, ya, berdasarkan Al-Quran. Ya, di dalam Al-Quran nyoe le jalan keluar, ya, le peue kheun solusi dari setiap, ya, permasalahan nyang na dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ya, meunan teurayeuk sinyak-singoh, ya, beubijak dan, ya, beuleu jalan keluar dalam persoalan pribadi maupun persoalan, ya, umat. Nyang ka meujatah, jatah tanyoe han icok lé gob, jatah gob han icok Hanjeuet tacok lé geutanyoe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Raseuki untuk kong keuieng, kong teuôt, seucara adat untuk keu nyawöng lam tuboh, nyan neutanggong lé Allah Taala. Lheueh neumeujanji teuntang raseuki, keumudian tanggong lé Allah. Keumudian Allah Taala meusumpah, "Fa wa rabbis samai wal ard innahu lahaqqun mislu ma antum tantiqun." Sehingga para malaikat teukeujot gara-gara Allah Taala neumeusumpah menyangkut dengan raseuki geutanyoe. Maka salah satu daripada penghalang ibadat adalah raseuki. Jadi rayeuk singoh, bèk susah-susah keu raseuki. Tanyoe ureueng awam usaha, dalam usaha nyan tawakal, nyang haleue cok, nyang hareuem tinggalkan, padub nyang neubi lé Allah Taala, teurimong seucara tulus dan ikhlas. Mudah raseuki nyang haleue, raseuki nyang hareuem hana peureulèe, keumudian beubeureukat, beulahé keubaikan bak raseuki nyan. Pergunakan raseuki untuk nafakah supaya kuat ibadah. Ya, persiapan bacut, kadang-kadang kurang sehat, angan-angan tamubat. Kemudian kirim u akhirat. Nyan insya Allah, ya, lancar dan berkat. Amin.